Saluti! Ed alura? Già pront per la tschercha del gnieu da Pasqua. Schon ün cool üsi, du. Ma sche ti es uossa memma marsch dir tschercher il gnieu, u sche ti has l'impreschiun ti sajas memma cool. U sche ti cuschinas simplamaing gugent, lura ho la Ronja per te ün'alternativa, che che ti pudessas fer durant Pasqua. Gie, jeu sai, quei ei bulieurs da tschugalatta, denton jeu hai fatg sez, vus saveis ornar la tschugalata exact aschia sco vus leis ed igl ei in bi schenghetg per la tatta ni il cuserin. Sche vus leis far sez tschugalatta, lu duvreis vus las suandontas caussas. Pigiada da cacau, buca da scumbigliar culla pigiada normala ch'ins drova per cuschinar ni metter sil paun, puorla da cacau, zucher, zucher da vanilla e puorla da latg ni da cocos. E naturalmein aunc tgei per metter sissu la tschugalatta e la decoraziun. Nus fagein oz tschugalatta nera, lu fagein nus tschugalatta brina ed tschugalatta alva. Il process ei per tuttas treis tschugalattas il medem. E la quantitad da tuttas ingredienzas dat ensemen circa 100 grams tschugalatta, poi ina tabla. Entschevinsa culla tschugalatta nera. Gl'emprem veinsa da luar 50 grams pigiada da cacau sur in bogn d'aua. E ferton che quei leua mischadein nus en ina scadiala 41 grams puorla da cacau, in pac zucher da vanilla e treis tschaduns zucher. Tot tenor con dultsch ni peter che vus leis la tschugalatta, saveis metter en dapli ni pli pauc zucher. E culla pigiada da cacau ei luada, mischadein nus tut ensemen. So, ed ussa derschin nus quei sin in tiglier che ha suten in pupi. Ed uss vegn la piccola part, igl ornar. E cu vus essas cuntents, vegn vossa ovra per minimum in'ura en frestgera. E per la tschugalatta brina ed alva eisi sco detg il medem process, semplamein cun autras quantitads dallas ingredienzas. Per la tschugalatta brina lu ein nus 41 grams pigiada da cacau e mischadein lu vitier 15 grams puorla da cacau, dus tschaduns zucher e 20 grams puorla da latg ni da cocos per la varianta vegana. Per la tschugalatta alva lu ein nus 50 grams pigiada da cacau, mischadein vitier treis tschaduns zucher e 20 grams puorla da latg ni era puorla da cocos. Co vegn ditg dir? E sche vus leis che la tschugalatta vegn pli liquida, lu stueis prender aschinumnau puderzucker enstagl da normal zucker. So, ed ussa mein semarat als collegas, sche quellas ch'jeu gustan è. Hallo! Leis empruar in toc tschugalatta? Ja, fetg gugent. E lu, co gusti? I gusta, già, propi buna tschugalatta. Jeu sto dir quella ei fetg buna. Sun surstada ch'ins sa far sez quei aschi bein. Alura scheis vinavon vegnir la lieur da Pastas culla tschugalatta ni fageis naven da sez? El lascha schon aunc vegnir, aber forse provi inaga da far sez. Also per mei astga ella naturalmein schon aunc vegnir, aber jeu crei sche quei vegn aschi bien, sche sto schon inaga empruar da far sez quei. Sche lu saveis vus ussa co ins fa sez tschugalatta e co ins sa far plascher autras persunas. Hey! Sche do già bod dispütta per la tschigulatta, ma sche lu sto ja propi esser steda buna. E nus Svizzers essen sabuns. Also, ina mangiar tschigulatta. In media mangian nempe minchün da nus passa 11 kilos tschigulatta l'an. E la Svizra es jo eir cuntschainta per lur tschigulatta. Ma, hä? Est già not vis tar nus ün bösch da cacau? O D'inunder vain nossa tschigulatta? La part principala della tschuglata ei la fava da cacau. Lezza ei il sem dal fretg da cacau che crescha vid las plontas da cacau. Las plontas da cacau creschan enturn igl equator, là che adina cauld ed umid. Per exempel ell'Africa ni ell'America del Sid. Ils purs da cacau racoltan ils fretgs giu dallas plontas e prendan ora la fava. En in fretg ei radund tschunconta tocs fava, e gliez tongia circa per ina tschuglata. La fava vegn lura sada ora al sulegl per schar schigentar. Ascheia svaneschan els gusts peters ord la fava. A quei fatg vend els purs lura lur fava a marcadonts, a lez transporteschan quella fava sigl entir mund, paia eter nus en Svizra. Ei la fava inaga ter nus, vegn ella sco prim barsada. A ter temperaturas entuorn 160 grads se forman els tipics gusts de tschuglata. Suenter persar vegn il sem dalla fava spartius dalla crosa a mulaus. Al gras dalla fava vegn lu mischadaus culla puorla e ordlunder dat ina pasta. A lezza vegn lu mischadada cun zuccher. A quella pasta cun zuccher vegn lu trugiada per uras en ina maschina scaldada. A finalmein nescha lu ordlunder al buontat gust da tschuglata. Nossa famusa tschigulatta svizra do que dimena be grazcha als paurs da cacau. E las firmas svizras fem üna pruna raps cun vender lur tschigulatta. Dimena as pudessa crair cha'ls paurs da cacau sun richs. Ma quello es insomma na il cas. Sche nus cumprains in Svizra üna tschigulatta per giainta duos francs, lura vem be güsta 14 raps als paurs da cacau. Dimena as pudess circa dir uschè bger co. Ma a gess eir pü fer. Tschuglatta fera munta che la tschuglatta è vegnida producida sut bunas condiziuns. Mo quai secapescha buc da sesez, pertgei ina gronda part dalla tschuglatta che vegn vendida tier nus ei buc producida sut bunas relaziuns. Mirein inaga o da tgei che tschuglatta vegn fatga. Denter auter o da fava da cacau. Ma quella fava cresce buc tier nus, ella cresce en tiaras cauldas lunsch naven da nus. Per exempel el vest dall'Africa ni ell'America del Sid. Las puras ed els purs che plantan e racoltan la fava da cacau vegnan biaras ga pagai fetg mal. Els survegnan aschi pauc per lur fava ch'els vegnan strusch da viver da quellas entradas. Per saver viver dalla fava ston denteren schizun els affons luvrar sillas plantagias enstagl saver ir a scola ad emprender da leger e scriver. Paia buc bunas condiziuns. Per che la tschuglata seigi pia fera, drovi sco emprem cacau fer. Vul dir che las puras ed ils purs che produceschan la fava vegnan er pagai endretg, aschia ch'els san viver da lur fava e ch'els affons astgan a ston buc luvrar per saver surviver. Ei la tschuglata producida scheia, numn'ins ella fera. Ed ei dat schizun labels per ch'ins vesi en stizun tgenina ch'ei producida bein. La leivra da tschigulatta. Tuocha ter Pascuas, ün po in sco las colonnas chi do adüna alla fin d'eivna. Ed ho simplamaing memma bgera liet chi vuless ir cul auto durant Pasqua giò aint il süd. Ma minchatant po quel der colonnas sainza chi ho bgers autos. Forsa d'eirst eir giaint i'l auto e stuvaiva spetter in üna lungia colonna. Per exaimpel sün l'autostreda. E lura as riva be plain plamet inavaint. Co sto bain esser capitò ün accidaint o in ün lö esser ün plazzel da fabrica chi chaschunescha quista colonna. Ma lura, tuot in üna, sainza vzair ün accidaint e sainza passer ün plazzel, vo il trafic darcho scu schi füss sto ünguotta. Declerer cu cha quai es pussibel as po cun ün experimaint sün ün parkegi. Üna gruppa d'automobilists fem rundas cun lur autos. Cha do co üna colonna vesa insè dad esser impussibel. Ad ho ünguotta chi es in via e tuot ils autos hem avuonda plazza per fer lur rundas. Insè. Ma nus umens nun essens ne maschinas ne roboters. Ed uschè essens mincha temp na attents ch'alchün vo memma dastrusch vi da quella venza ed ha perquei da frener. Quel davos vart varda quei ün po tard ed ha da frener del tuot. Il listess capita cun tuot quels davos quel e voilà. Tuot in üna stem tuot salda, sainza cha do motiv. Quei nun è mi fat extra dimpersè capita ter mincha da quists tests bod u tard. Già tar uschè pochs autos as vezza cha do sainza impedimaints sün via pitschnas colonnas. Quei as nomna l'effect da l'orgel da mem, Handorgeleffekt. E quel vadains eir tar las colonnas sün via. Là ho quei però bger dapü autos co tar l'experimaint dad Enz e perquei sun eir las colonnas pü lungias. Minchatant as sto salda ed alura as po darcheu ir ün mumaintin plain plamet ed alura sta darcheu salda. So, tens del Minisguard per oz ed uossa uras d'ir in tschercha del nia da Pasqua. E co pudais gnir cun cun me. Oppa! Bainvgnies sün la pagina d'internet rtr.ch uffants. Co è mi pera zuppò övs da Pasqua. Ma sche lura guardains ün Sai nua? Co per exaimpel. Uossa la lezcha es quella da chatter tuot ils övs chi han zuppò sün quista pagina. E schi craist d'avair chattò tuots, lura poss indicher il numer sül formuler chi es süsom del tuot da quista pagina. So, eu vegn in tschercha, chi vüja tencha bellas Pascuas, poi cha cun ün po infortüna as pon impegar da gnir qualchosa. Tschüss! Pudais not fer l'aba scrolla qua e nu vezz giò som.